bapikirlah den tungkui den tilantangkan raso kakan naik ganjo suruh raso tabedo den barallah lah den bawa bapikir panjang nak janta jadi patangkaran nak janta jadi patangkaran. Adi sangko den naik karambi baru pada buah dari tandan bagage hadiah nama nyambui bagendong naya kateh rumah denai sangko kalalo senang kiro nyopang gua menantikan kiro nyopang gua menantikan. Balah lah rotan lah den balah bilin sakali kaden ambia pambale tunggak katungga tu rumah gadang nandi ate bau kia ranca bau kia bungo cimpagoan bau kia bungo cimpagoan. Kalau dikana untung wadanan sarupo ayam nagari kati kota lualai banyak awak menjadi induk samang lalu abih bulu menyurak karanjang siap menantikan karanjang siap menantikan. Malang nasibnya jari manih dia bacincin lapang jua dia dicuba dia lunggah ia malah ke diserongkan dan mungkin saja ke indua kaki pado dipandang-pandang saja pado dipandang-pandang saja. Nasib badan musim bakini nan baku sui sarang tampu indah tentu ujung jepangka kok tak bisa diselesaikan nah mungkin api menyudahi nak senang bana kira-kira nak senang bana kira-kira.